Aseggas ameggaz! Quand même, nessaweḍ ar 2964. Nesɛa lkuraǧ. Alors, ass-agi, attention, bien sûr, je vais vous avertir, uqbel ad nebdu le spectacle, spectacle n wass-agi, il sera filmé. D'accord ? Donc même si tferrǧem les sketchs, là, ur tqelliqet ara. Et puis, ma ulac uɣilif, wid icebḥen ar zdat. Ma ulac uɣilif, hein. Leɛnaya-nwen. Kra teddun di la caméra. Leɛnaya-k a jeune homme, keččini ma ulac uɣilif ar zdat. Semmeḥ-iyi, mačči zeɛma, d Rebbi, mačči d nekkini. Keččini maɛlic, Harry Potter maɛlic. Laṭfal-agi maɛlic, lbara'a akk a sidi. Les femmes mariées, akk tilawin yesɛan irgazen-nsent weɛrent, weɛrent, ma ulac uɣilif ar deffir daɣen. Ad yeffeɣ DVD, ad d-iruḥ yiwen am si tedda tmeṭṭut-iw deg DVD, qleɛ-itt-id. Amek ad teqleɛ tameṭṭut-ik daxel DVD? C'est pas possible. Alors, a madame, ma yewɛer wergaz-im, ma ulac uɣilif. Ay d-iruḥ ccabruṭ ara iferḥunen. Wa Kamal! Tedda-d tmeṭṭut-ik, tura ad d-yeddu uqerruy-ik. A madame, ur yewɛir ara. Il est cool. Maɛlic, yani ṭṭamak akk ar zdat. Ur yewɛir ara. Ur yewɛir ara. Argaz-iw ur yewɛir ara. Akkagi kan i d-nenna pour la caméra, di la réalité mačči d ṣṣeḥ. Mais ass-agi ur d-neḥki ara fell-am a madame, maɛlic, la prochaine fois. Tout d'abord, ass-agi, ad wen-d-iniɣ belli ass-agi d amenzu n yennayer, aseggas n 2946. Acḥal? 64, je veux dire. Kif kif, de toute façon, kif kif akk. Neẓra belli ça fait 4000 n sna kul ad nettṣabluḍ et c'est tout. Et après, on s'en fout. D'ailleurs, ma teẓram ara d Imaziɣen i d-yesnulfan lgaz. Oui. Acu sɛan Imaziɣen zik? Abluḍ iniɣman. Alors, waḥed 4000 iseggasen nutni abluḍ iniɣman, abluḍ iniɣman, abluḍ iniɣman. Donc, lgaz sûrement amezwaru i t-id-yessufɣen d aberber. Alors, ass-agi-nni d aseggas n 2964, ur d-iniɣ aseggas ameggaz, ulamma Ɛmar Ɣul yenna-ɣ-d mačči nneɣ, nekkni nneɣ, on s'en fout. Alors, nekkni, ass-agi, ad wen-d-ḥkuɣ la véritable histoire n yennayer, amek i yebda yennayer, ad wen-d-ḥkuɣ la véritable histoire n Muḥ Cacnaq. Deg useggas n 950 qbel talalit n Sidna Ɛisa, yella yiwen n sselṭan isem-is Cacnaq. D'abord, isem-is Cacnaq parce que yettrusu ccac, et puis ineqq. Tesɛa cwiya n nnar, isem-is aḥeqqani Muḥ n Cacnaq. Ur ttamnet ara wigi ɣ-yeqqaren belli lejdud-nneɣ yiwen isem-is Massinissa, Jugurtha, Juba, jamais. Lweqt-nni Juba, la haute classe. Am tura Katia, Mélissa, akk les noms-agi akk. Mi cceɛb imaziɣen mačči akka. Ismawen-nsen Amejriw, Aṣandar, Taẓebbuct, Taskenfut. Awar Kaysa, Ayt Mengellat, baɛd milad Ayt Mengellat i d-nulfa Kaysa. Abaskiḍ, et tout, ismawen imaziɣen zik akka. Alors, deg useggas n 950, Cacnaq yeqqim yediguti, akken teẓram belli Cacnaq yella yeḥkem la royaume de Libye, Libya tura. Déjà Libya tura. Alors imaginez 950 qbel talalit n Sidna Ɛisa. Yiwen n dégoûtage di Libya! Aɣebbar, lḥif izan! Et puis tilawin imaziɣen lweqt-nni d la catastrophe. Ulac acicwar, ulac le fond de teint, ulac rouge à joues, ulac rien du tout. Attention! Tilawin imaziɣen lweqt-nni, ad tels la peau n uqjun, ad tamar ssif. Amek ihi, Muḥend Usifax-inem iwet-d Muḥend Umassi-inu? Wellah ar tura kkseɣ aqerruy-im. Weɛrent tmaziɣin si zik. Alors, Muḥend Cacnaq imuqel à côté, iwala l'Égypte, Maṣer lweqt-nni, Maṣer iḥkem-itt Ramsès II, Maṣer xedmen la civilisation, sɛan kullec, et puis tilawin n Maṣer lweqt-nni cebḥent. Llant Cléopâtre lweqt-nni, Cléopâtre lweqt-nni txeddem les masques, tcucuf s tamment, timaziɣin ḥaca lexbar, ḥaca mecṛiw, ḥaca. Alors Muḥ Cacnaq yenna-yas: "A nruḥ ad nesteɛmer les Égyptiens." Alors yejmeɛ-d l'armée-ines, rebɛa neɣ xemsa imeddukal-is. Imaṣriyen heggan-d iman-nsen, rsan akk l'uniforme, uzzal, syufat, les casques. Imaziɣen yiwen s les bottes, yiwen s ufizu, yiwen s utriku n Real Madrid. Imaṣriyen syufat, les lances, Imaziɣen yiwen s uqabac, yiwen s lmanche mandole, yiwen yerfed-d yemma-s. Alors Imaṣriyen ad leḥḥun vers la Libye, leḥḥun-d bien, ad tɣenni la chanson-nsen. Salma ya Salama, ruḥna u ǧina bissalama. Imaziɣen mačči akka. Amezwaru yenṭeq-d yenna-yasen: "Bjar Rebbi ad tɣenni la chanson Maɛṭub." Dɣa yenṭeq-d wis sin yenna-yasen: "Ad d-nawi tnayt ma yellant." Yenṭeq-d wayeḍ yenna-yas: "Lgirra ulac am Farid Ferragi." Yiwen asen-yeqqar: "Ad d-nawi yiwet n Ul Leḥlu quand même." Dɣa tekker akk gar Imaziɣen armi fukken akk nnuɣen bien, sidi. Zedmen ɣef Imaṣriyen. En plus, rnan-ten. Seg wass-nni, nekkni nettfiti Yennayer. Alors, ad d-inim nekkni s Imaziɣen-agi, 4000 n sna-agi d acu i nella nxeddem? À part lgirra, bien sûr. Acu nxeddem? Nettemcekkar akk gar-aneɣ. Tselmi ṛṛadyu, azul fell-ak, lɛeslama-k. D afennan ameqqran, azul fell-ak a gma, ula d keččini d lmunecṭ ameqqran, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, ula d kečč tanemmirt-ik, kunwi tanemmirt-nwen, kunwi ɣ-d-isellen tanemmirt-nwen, kunwi ɣ-d-ttwalin tanemmirt-nwen, wid ɣ-d-iswalan tanemmirt-nwen. Et puis deffir waɛrur, twalaḍ mmi-s n leḥram iruḥ-d. On est les champions du monde n wannect-agi. Alors, tagi i d tamacahut, i d taqsiṭ n Muḥ n Cacnaq. C'est vrai que bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, mais ṣelḥeɣ cwiya. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli nekkini personnellement ḥemmleɣ-ken. C'est vrai que les Algériens, ur neqqar ara aṭas ḥemmleɣ-k. Nekkni s les Algériens, nekreh ad nḥemmel. Nḥemmel ad nekreh. Mi ara tkerheḍ iman-ik, ad tḥusseḍ yiwet la satisfaction intérieure. Bien. Acḥal kerheɣ Rabaḥ. Yekreh yemma-s. Yettnaɣ akked baba-s. D'ailleurs, ma twaliḍ un couple zeɛma, aqcic yekkat taqcict, traf, traf, traf. Tḥusseḍ iman-ik bien, yekreh-itt. Lɛar tt-yekreh. Alors que ma teẓreḍ aqcic d teqcict, yeṭṭef-itt deg ufus. Kkes afus-ik, lwaldek aɣyul. Aql-aɣ lfamil dagini. Yekreh win iḥemmlen. C'est incroyable. Même tameṭṭut-ik ad d-terr tḥemmleḍ. Win iḥemmlen tameṭṭut-is qqar-as, oh, yettagad tameṭṭut-is. Neɣ, ma txemmem-as iḥeckulen. Alors ɣur-neɣ ad tirdi akk, ad tḥemmleḍ akk. Alors, le problème-agi n leḥmala, c'est vrai que c'est compliqué. Et leḥmala akk i yuɛren d tamezwarut. Mi ara tḥemmleḍ pour la première fois, vers 12, 13 ans, ad tebduḍ ad tuɣaleḍ adolescent, mi ara tḥemmleḍ, déjà ur tfehmeḍ ara acu i k-yuɣen. Teẓriḍ ara ask d tawla, ask d bucḥiḍ, ur tfehmeḍ ara ur ik-ikkat, tesɛiḍ tidi, ur tfehmeḍ ara. Et puis, anwa ara testeqsiḍ? Ad testeqsiḍ baba-k, ad s-tiniḍ, wa wellah ar ḥemmleɣ! Ad k-id-iḥemmel s yiwet n lbunya. Alors, mi ara tḥemmleḍ la première fois, ur tfehmeḍ ara. Nekkini, personnellement, asmi ḥemmleɣ la première fois, lliɣ qqareɣ di le CEM, L'âge-nni s trumit qqaren-as l'adolescence. L'adolescence. Amek i s-qqaren l'adolescence s teqbaylit? Ulac! Nekni direct d llufan d argaz. Ad d-naleḍ 11, 12 ans, c'est bon. Ulac akk l'adolescence akk. Alors s trumit qqaren-as l'adolescence, akken teẓram, twalam les adolescents di Fransa, ad yettṛebbi acebbub, ad yekkat agiṭar. Ouais, je suis adolescent, voilà, c'est une période dans la vie. Ouais, j'aime bien la guitare, en fait, c'est toute ma vie, c'est la musique. Kul s teqbaylit ulac. S taɛrabt isem-is lmurahaqa. Déjà, mi ara tt-id-tiniḍ, ad tuɣaleḍ murahaqa intérieurement. Teɛyiḍ akk, lkor-ik akk ad yeɛwej, ad k-d-yebdu ccɛer. Et puis, l'adolescence, le problème, d lḥebb. Mi lliɣ adolescent, kini ččureɣ akk d lḥebb dagini. Ad teẓreḍ akken ad teẓreḍ, d taḥebbuyt tesɛa aqemmuc thedder. Sɛiɣ cfiɣ yiwet tḥebbuyt s ufella uɣenǧur-iw. Ay teẓreḍ ad tiniḍ wagi yesɛa double nif. Taḥebbuyt-nni ttḥussuɣ à chaque fois teswa ayefki, lkalsyum-nni akk yettruḥ ar tḥebbuyt. Tara asmi tt-id-sṭerḍqeɣ, wteɣ-tt s lmus, ṣerɛeɣ ssmana di lkuma. Alors la première fois ḥemmleɣ yiwet teqcict teqqar-iyi di lycée, bien sûr, lweqt-nni ulac Facebook, ulac téléphone, ulac. Donc ḥemmleɣ-tt, bien sûr. Mbeɛd, mbeɛd kan. Alors taqcict-nni cfiɣ-as, nettat tecbeḥ, la peau-ines douce. Kini la peau-inu teččur akk d les totales. Acebbub-is yettawi-t waḍu akka. Kini acebbub-iw aɣebbar peinture. Tirkin daxel jury, netta akka daxel n peinture. Et puis swadda les complexes. Jamais hedreɣ-as akk teqcict-nni. Ur teẓram mi ara tḥemmleḍ, kullec ad teẓreḍ yelha. Par exemple, ad teẓreḍ tajeǧǧigt, ad s-tiniḍ, oh, tajeǧǧigt, tesmekta-yi-d s Werdiya. Ad teẓreḍ le coucher du soleil, ad temmuqleḍ akka, ad s-tiniḍ, oh, le coucher du soleil, yesmekta-yi-d s Werdiya. Ad teẓreḍ Ḥamid Ɛacur, ad s-tiniḍ, oh, Ḥamid Ɛacuri, yesmekta-yi-d s Werdiya. Mi ara tḥemmleḍ ad tuɣaleḍ vraiment débile. Mais ce qu'il y a à savoir, c'est que lḥubb zik akked tura, c'est pas la même chose. Zik kullec yeshel. Soit tḥemmleḍ-iyi, soit ur tḥemmleḍ ara. Soit nezweǧ, soit ur nezweǧ ara. Zik-nni d'ailleurs, ad tkecmeḍ tameddit, tura ma tkecmeḍ tameddit, zeɛma ad k-yini baba-k sɛiɣ la surprise, ad s-tiniḍ d acu-tt, ad k-yini uɣeɣ-d atilivizur ajdid. Zik-nni ad tkecmeḍ s axxam, ad k-yini baba-k wwiɣ-d yiwet n lḥaǧa, ad s-tiniḍ d acu-tt, wwiɣ-d tameṭṭut. Kinder Surprise zik ur teẓriḍ ara akk amek akk. Netta uẓar, ḥukk terbeḥ. Mi zik-nni c'était simple, ad d-tawi tameṭṭut, a sidi, temsefham, ur temsefham, la beɛd. Tura xaṭi, c'est compliqué entre irgazen akked tlawin. Ad s-tiniḍ tḥemmel-iyi, tḥemmleḍ-iyi, ad k-tini, oui, ḥemmleɣ-k. I d acu-t le problème ihi? Je sais pas, c'est yexṣer lḥal, fond de teint yexṣer, je sais pas. Les relations uɣalent compliquées gar yergazen à fond. Et puis le problème tura, lɛibad seg irgazen akk skiddiben. Ay irgazen! Nekkini d amezwaru. Arépertoire-inu ḥaca Ɛebḍella, Lmulud, Arezqi, Sliman, ad tessiwleḍ i Ɛebḍella. Allô, oui! Arépertoire-inu akk d irgazen. Et puis, mi ara iliɣ akk s tmeddakelt-iw, ad d-mlaleɣ taqcict, ad s-iniɣ salut, tini anta-tt tagi, ad s-iniɣ d Sonia. Anta Sonia? C'est ma cousine. Et puis, même tilawin tura, c'est un problème, tbeddel lḥala, tbeddel la mentalité. Par exemple, tura ad d-mlaleɣ taqcict, zeɛma tḥemmel-ik et tout, mbeɛd ad k-tini, Kamal, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ nekkini, di ddunit-iw akk leɛmer lḥiɣ. Amek akka i leɛmer telḥiḍ, amek i truḥeḍ deg uxxam-nwen ar dagi? La tɛefrit tferfreḍ! Et puis llant tidak yinin, c'est vrai que j'ai connu irgazen nniḍen, Mais ulac wi ḥemmleɣ akken k-ḥemmleɣ keččini. Donc tura le problème gar yergazen d tlawin, il a empiré. Mi nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, bɣiɣ asmi ara zewǧeɣ, ad zewǧeɣ d'une manière romantique. Mačči am les jeunes-agi, les jeunes-agi tettwalim di berra, tettwalim-ten sûrement di berra. Ad yeqqim akka. Ad ixdem akk les sons les animaux. Mademoiselle! On peut se reconnaître 2 minutes, s'il vous plaît? Acu? Tu es fiancée, hein? Même nekkini, je suis fiancé, normal. Ah, si t'es fiancée, là, t'es fiancée, normal. Nekkini fiancé yid-m, le fiancé, ma d fiancé, la fiancée, non. On va s'échanger, là. Acu, acu, ah, mademoiselle, ma ulac uɣilif, efk-iyi-d numéro. Acu numéro n ṣṣebbaḍ, numéro n téléphone? Ur yi-t-id-ttak ara akk a sidi. Efk-iyi-d amezwaru-nni kan, wis sin, wis tlata, lbaqa tt-syiɣ arma ṭṭfeɣ-kem-id. Aha, mademoiselle, ah. Yaxi timcenneft, yaxi. D'ailleurs, ɣur-neɣ tiḥdayin, tiḥdayin ɣur-neɣ. Une fois tecmet, c'est un plaisir. Même imawlan-is à l'aise. Sriɣ-as-d i Werdiya leɛca, teffeɣ ɣef 12 n yiḍ, maɛlic, tecmet am tasekka. On s'en fout. Mais une fois tecbeḥ, c'est un problème. Une fois tecbeḥ, sérieuse. Qqaren-as timcenneft. Une fois tecbeḥ tettaḍsa. Qqaren-as tettbuji. Donc, msakit tiḥdayin akken xedment ḥeṣlent. Mais akken teẓram ɣur-neɣ, tessnem Saint-Valentin. D lɛid n lḥubb. Eh ben, di Saint-Valentin nekkini, yeshel axir ad d-taɣeḍ ẓeṭla, ẓeṭla, wala ad d-taɣeḍ tajeǧǧigt. Ẓeṭla ad tt-id-taɣeḍ à l'aise. Ad truḥeḍ ar win yeznuzuyen ẓeṭla. Salam ɛlikum, xu, salam. أعطيني كيلو زطلة يا أخو. خذ، تاكلها هنا ولا emporter؟ Emporter، خويا العزيز. يعطيك الصحة، السلام عليكم. صحة موح، راني جبت زطلة، أرواح. Alors que ma ara d-taɣeḍ tajeǧǧigt, ma ara d-taɣeḍ tajeǧǧigt, c'est un problème. Ad truḥeḍ ar zdat uflurist ad tettgabareḍ. Si jamais yiwen n taddart-ik ad k-id-iwali. Axir ad k-id-iẓer teffɣeḍ si lbar wala zdat uflurist. Salam ɛlikum. Ay aḥbib, tesɛiḍ tijeǧǧigin? Tizeggaɣin n lḥubb. Ay aḥbib, ma ulac uɣilif, xdem-iyi-d tajeǧǧigt tazeggaɣt daxel ucpuciḍ aberkan. Umbeɛd ad k-tt-id-yefk, ad tt-id-tawiḍ ddaw tɣerruṭ-ik. Ad tuɣal d tajeǧǧigt n tidi. Ad s-tawiḍ i tmeddakelt-ik, ad s-tiniḍ, axerriṭ daxel n ṣṣak. Mi ara taweḍ s axxam tameddit, wali-tt. Umbeɛd tameddakelt-ik ad tt-terr daxel n ṣṣak, ma telḥeq s axxam, ad tt-taf teqqur. C'est pour ça les chanteurs akk n cceɛbi ttɣennin: الورد، الورد، الورد يفتح ويذبل. Ma tṛumarkim ṣṣḥab cceɛbi, les musiciens akk di ddunit, kkaten avyulu akka. Ṣṣḥab n cceɛbi akka. D timezla i zellun i vyulu. C'est des anciens terroristes merra en général. Alors, nekk décidiɣ asmi ḥemmleɣ, ad ḥemmleɣ d'une manière romantique. Oui, am Roméo et Juliette. Oui. Ẓriɣ-tt teqqim akka, nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣur-s ad s-ɣenniɣ une chanson. Ẓriɣ-tt akka, nniɣ-as ad s-ɣenniɣ une chanson n Ayt Mengellat, dɣa nniɣ-as, ah, mademoiselle. A zzin arqaq, udem-im iraq d asafu. A zzin, ay, ma s-tasaḍ. Ttabaɛeɣ si deffir. Uɣal-d, uɣal-d. Ur d-uɣal ara. Nniɣ-as ad s-beddleɣ la chanson, ad s-ɣenniɣ une chanson l'année Rabaḥ. Dɣa nniɣ-as, seg wasmi truḥeḍ, mazal ttṛaǧuɣ seg-m. Vraiment, truḥ direct, ur d-tuɣal ara akk. Ça n'a pas marché, nniɣ-as ad s-ɣenniɣ une chanson romantique, Si Muḥ, dɣa nniɣ-as. Urgaɣ temmuteḍ, s aẓekka tkecmeḍ, ssekfleɣ-d iɣes-iw. F uqerruy-ik, ncallah! Ncallah d kečč ay yemmten, kečč akked yemma-k! Ncallah axxam-nwen akk ad mmten, ad qqimeɣ ḥaca nekkini! Ça n'a pas marché, nniɣ-as ad s-ɣenniɣ une chanson d taqdimt, le répertoire-nneɣ, Crif Xeddam, dɣa nniɣ-as. Yeggura-d wesmekti n wudem-im, yeggura-d wesmekti n wudem-im, yes-s ad dawiɣ lǧerḥ-iw. Mazal truḥ ar dispensaire a gma. Twalaḍ deg Croissant Rouge dagi neɣ acu? Ça n'a pas marché, nniɣ-as ad s-ɣenniɣ une chanson n Liza Baranis. Dɣa nniɣ-as, Linda. Nekkini isem-iw Xelluǧa. Anda telliḍ anda? Aql-i tkuzint sewwiɣ ccerba. Yebɣa-tt baba. Linda, ḥess i yefrax, Linda, ḥess i yefrax, Linda, fell-am ttɣennin. Baba, ḥess i yefrax n baba, sel i uqjan baba, ad k-id-tabaɛen. D'ailleurs, ur ẓriɣ ara ma yella Karima Baranis dagi. Yuba, ulac-it. Iruḥ. Ulac-it. Karima Baranis di la salle. Plaisir. Ṣaḥit. Awi-yaɣ-d micro. Ça va? Bien, bien. Ah, azekka. Aql-i. Dda Karim, tessnem-t, bien sûr. C'est un plaisir, c'est un honneur, iruḥ-d ass-agi-nni, yak ur tzeɛfeḍ ara. Tanemmirt-ik, nesɛa xedmeɣ leṭrak. Xedmeɣ-ak leṭrak? 70 n sna txeddmeḍ ad tesreɛruɛeḍ, Linda. Tesɛiḍ leṭrak ass-agi-nni, attan Werdiya dagi, Nna Faḍma, Dda Lbacir. Ṣaḥit. Aseggas ameggaz akk ass-nni. Aseggas ameggaz. Oh, ur tesɛiḍ ara micro, Rafiq, awi-d micro. Fiḥel yella wagi. Caɛban Ḥasini d aɛessas uparking deg lḥuma-nneɣ. Ur as-ttas takarut artiste. Awi-yaɣ-d amikru-nni! Akken i d-iniɣ kan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Voilà. Tanemmirt tameqqrant, afus i Dda Karim Abranis. C'est un honneur, c'est un plaisir. Alors, ad nkemmel, les Abranis, ça n'a pas marché malheureusement. Là, ça serait une chanson n lḥubb aqesḥan. Lḥubb-nni yettaṭṭafen ɣef zzuǧ di mois d'août. Di Lǧelfa. Lḥubb-nni ad terɣeḍ am lburkan intérieurement. Ad s-ɣenniɣ Farid Ferragi. Dɣa nniɣ-as, deg wul-iw mazal fell-i, wissen ma tecfiḍ, aṭas i iɛeddan leɛwam. Iriran. Bien sûr, ça n'a pas marché. Nniɣ-as ad s-beddleɣ une chanson, ad s-ɣenniɣ une chanson n lḥubb, win iǧehden. Meɛṭub Lwennas, nniɣ-as. Hommage i Dda Lwennas. Ɣas ma yella ulac-it, atan deg wulawen-nneɣ merra. Nniɣ-as ad s-ɣenniɣ une chanson Meɛṭub, dɣa nniɣ-as. Ul-iw gezm-it, celḥ-it, ḍeqqer-it s aman. Tɣileḍ d tabucrit neɣ d acu? Ça va pas marcher. De toute façon, tiḥdayin-agi n tura, slet kan i les chanteurs-agi n zdagar dagi. Alors, sawleɣ-as di téléphone, nniɣ-as: As-d ar ɣur-i, ar ɣur-i, as-d ar ɣur-i, ar ɣur-i. Tenna-yi-d: Ugin, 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 imawlan-iw, ugin, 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 imawlan ur bɣin. Ça n'a pas marché. Nniɣ-as balak les chansons s taɛrabt, ça va marcher. On sait jamais. Nniɣ-as ad d-ɣenniɣ, nniɣ-as ad d-ɣenniɣ Andalus, nniɣ-as: جسمي فاني من هواك. Ixuṣṣ lburak, ad s-tiniḍ d Remḍan direct. Nniɣ-as ad s-ɣenniɣ Lḥaǧ Muḥemmed Lɛenqa, nniɣ-as: الحمام اللي والفتو مشى عليا. Ckiɣ-nni kamel, tconstipé, acu k-yuɣen? Ça n'a pas marché. Alammi d yiwwas mlaleɣ-d yiwet. Nekkini la première fois ẓriɣ-tt, ɣennaɣ-as la chanson-nni n Mǧahed Ḥamid, nniɣ-as: D kemm, siwa kemm i ḥemmleɣ, ma ulac-ikem, iwacu-yi? A bibi-agi yetbeɛ-d la gamme-inu swaswa. Smaḥet-aɣ, parce que c'est un saxophone. Qa nebɣa ad nawi les instruments comme llan les bébés, y a pas de problème. Di leɛnaya-nsen tilawin i d-iwwin les bébés ad réglen son bien. Mačči nekk ad ttɣenniɣ s ré mineur, nutni ad ttɣennin s ré majeur. Anda la tlawin akk d-iwwin les bébés? Tilawin d-iwwin, wagi maɛlic, mačči d bébé. Anda llan? Asma nruḥ ɣer tmeɣriwin-nwen ad d-jemɛeɣ akk arrac n taddart-nneɣ ad ten-id-awiɣ, pas de problème. Alors, la première fois, ḥemmleɣ-tt, nniɣ-as akka, nettat teẓra-yi-d, elle n'a pas eu la même réaction, twala-yi-d, tenna-yas: Acu-t wagi? Acu-t wagi? D akafar neɣ d axerfi? Ça n'a pas marché, mais comme nekkini j'ai insisté, j'ai insisté, tuɣal tḥemmel-iyi même nettat, nemyeḥmal, c'était magnifique. Oui. C'était magnifique, oui, à l'époque. Alors, nettat tenna-yi-d: Kamal, si tu veux qu'on se marie, ma tebɣiḍ ad nezweǧ, sɛiɣ les conditions. Nniɣ-as y a pas de problème, efk-iyi-d akk les conditions. Tenna-yi-d: Kamal, awi-yi-d apajero. Nniɣ-as y a pas de problème, ad m-d-awiɣ apajero. Ɣir apajero akked la marque n ccakula Amaruxa. Aziɣen d akatkat. Déjà d amecṭuḥ, amek ara xedmeɣ ɣer ukatkat? Ilaq sin am nekkini, yiwen ad yeṭṭef abuṛu, yiwen ad yettefrini. Afrini, aqsami, tefrini! A tura ad nuɣal di lḥiḍ! Ad tɛeddi la vitesse. Nniɣ-as Kamal, tu n'as rien compris, hein? Ur tettawiḍ ara apajero, eh ben oui, d Touareg. Ah, c'est pas de problème, ad m-d-awiɣ icawiyen, icenwiyen, icelḥiyen, ad m-d-awiɣ akk imaziɣen nekkini. Ça n'a pas marché, ur nezwiǧ ara, et heureusement. Heureusement. Parce qu'avant le mariage, amek? Avant le mariage, lḥenna. Tilawin izewǧen, bien sûr, ẓrant avant le mariage. Allô, oui, ça va? Labas? Oui, semmeḥ-iyi, parce que je t'ai appelé il y a 30 secondes, mais comme à 30 secondes, cedhaɣ-kem. Wallah, lliɣ ttxemmimeɣ fell-am parce que walaɣ yemma treggu leɛbes. Walaɣ lkrafeẓ, mmektaɣ-kem-id. Wallah, oui, oui, ça va, ça va, ça va, i kemmini, netta daxel les problèmes. Wallah, ça va très bien, lḥemdullah. I même ça va, ttsellim fell-as, ttsellim aṭas ɣef Tata Malika, ass-a je t'adore, Tata Malika. Ṣaḥḥit, bye bye, salut, bye bye, bisous, bye bye. Ṣaḥḥit, bisous, bye bye, ṣaḥḥit, bisous, bye bye, ṣaḥḥit. Bisous, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, bye bye, bisous, salut, bye bye. Après le mariage, ma ara tḥemmleḍ, même aportable ad tḥemẓeḍ akkagi ɣur-k. Allô, oui. Surtout deg yiḍ akka ad terẓeḍ ɣef ssumta. Allô, oui. Ça va kemmini? Mazal ur ṭṭiseɣ ara. Acu ara xedmeɣ? Ad ttxemmimeɣ fell-am. 4 n ṣṣbeḥ, tu t'en fous, ad tesweḍ lqahwa, ccrab, ad texmimeḍ fell-as. Après le mariage, tilifun ad t-id-tesbeɛdeḍ déjà. Ah oui! Oui, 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 acu? Anda lliɣ wac dexlek anda lliɣ? C'est ton problème. Ayɣer kemm txeddmeḍ akked la police? D la sûreté, tettplasiḍ les barrages. Wac, acu, oui, aql-i di lxedma, la 11 n yiḍ, di lxedma, réunion, di lbar, di lxedma. Oui, acu, acu? Susem daɣen, susem. Oui. Ṣṣut tlawin. Jamais! Ṣṣut tlawin dagi, ulac akk tilawin akk. Ḥaca. Non, llan sin neɣ tlata yergazen sɛan ṣṣut-nsen d aḥnin cwiya, mais d irgazen akk i yellan. D acu i tebɣiḍ déjà ad tṣawaleḍ deg ṣṣbeḥ ad thedreḍ, déjà faut que tu les unités. Ad tɛiwed. Lliɣ daxel n tunnel. Bacu ula di les tunnels ay d-kecmeɣ nekkini. Lliɣ daxel uxecṭiṭ, daxel uẓekka. Oui, oui, acu ara m-d-awiɣ? Buciḍ uyefki. Buciḍ uyefki. La vache qui rit, ad tarweɣ kan ayefki, neɣ amek? Ma, acu, ad teslim, anwa ad d-yettsellimen yemma-m? Ad teslim fell-i yemma-m. D'accord. Ṣafi, yemma-m attan deg uxxam. Ini-as i yemma-m nɛeddin yemma-m. La dernière fois. La dernière fois ḍeggreɣ-am-d lqecc-im ar berra, mazal-ikem ara d-tettuɣaleḍ. Umbeɛd, umbeɛd, umbeɛd. D'ailleurs, sɛiɣ yiwen umeddakel-iw d asekran. Yettagad tameṭṭut-is tewɛer. Alors yiwwas yesṭebṭeb-as-d akka ɣef tewwurt, ṭeb, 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 telli-as tewwurt, tenna-as: Muḥemmed, acḥal ssaɛa? Ini-as: attan d 3. Ini-as: aɛrur-ik, terfed lmanche à balai, yiwen, sin, tlata. Ini-as: justement, c'est pour ça ur tkecmeḍ ara ɣef 11. Alors, le problème, mi ara tzewǧeḍ, surtout le problème, le grand problème, c'est les enfants. Les enfants, ur fhimeɣ ara, imecṭaḥ-nni, entre 1 année et 4 ans, ayɣer sen-ttsemmin les bébés? Normalement, ur sen-ttsemmin ara même pas. Déjà, nutni ur fehhmen, ur d-ssefhamen. Wa, wa, wa! Aucun dialogue possible. Ur k-d-iqqar iqerḥ-iyi uqerruy-iw, ur k-d-iqqar sɛiɣ problème n tmaziɣt, ur k-d-iqqar, ur k-iqqar ara, ur k-tfehmeḍ ara. Wa, wa! Ama s-nesmil tizemmarin, tapuciṭ n zzmar, Qasi Abudra, Dwala n Titic, mais mačči les bébés. Les bébés déjà dlaren kan, ad bdun ad ttcennifen. Ih, ad k-inin ur ntess ara n'importe quel ayefki, ayefki upuciḍ ur t-ntess ara, ad sen-d-taɣeḍ ayefki Allah Allah. Les couches mačči n'importe quelle couche, ad s-d-tawiḍ les couches nniḍen i tmeṭṭut-ik, ad k-tini mmi yesɛa la peau sensible am yemma-s, ixeddem kan les couches n l'étranger. Donc, heureusement, ur zwiǧeɣ ara. Mazal-iyi célibataire, mazal-iyi, mazal-iyi weḥd-i. Même tekfa la musique, ad kemmleɣ weḥd-i, normal. Sɛiɣ la musique daxel uqerruy-iw. Ẓer belli yewɛer ma tqableḍ akka tasract, wellah yewɛer. Twehmem akk deg-i. Wellah, twehmem akk deg-i. Iwala yiwen ubibi amecṭuḥ as-yeqqar i mama-s: "A mama, a mama, a mama. Acu, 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 acu l'animal-agi?" Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, yelli-s tamecṭuḥt, Maǧid. Tenna-yas: "A papa." Yenna-yas: "Wagi d ameddakel-iw d-ittɛeddayen di tilivizyu, tferreǧ, tferreǧ." Tenna-yas: "A papa, waqila ameddakel-ik d aɛrur cwiya, non?" Une fois xedmeɣ yiwet n tmeɣra, Tezweǧ yiwet ssneɣ, ad truḥ ɣer tmeɣra-nni, ruḥ akkagi zeɛma leḥḥuɣ. Ala ssan akken ad d-hedreɣ, walaɣ yiwet temɣart ad s-teqqar: "Acu diɣ uɣyul-agi ɣ-d-wwin?" Une fois di Bab Zzewwar, lliɣ akk leḥḥuɣ akked l'équipe et tout, yella Murad Ṣawli, llan akk l'équipe yid-i. Umbeɛd twala-yi-d yiwet tmeṭṭut texmez akka. "Ah, meskin, acḥal ṣɣir." Dɣa Murad Ṣawli yenna-yas: "Madame, meskin mriḍ, Allah yecfi." Déjà, walaɣ yiwen wergaz akka s-iqqar: "A ḥbibi-w, d wagi fi nefka 20000. Anwa-t wagi daɣen, ya Rebbi, wagi zuǧ alaf ur ttakeɣ ara fell-as." Alors yenna-yas wayeḍ-nni, yenna-yas: "Ur ttqelliq ara iman-ik a ḥbibi, wagi iruḥ-d si Marikan." Ew, si Marikan, acu i yella ixeddem di Marikan? Awa, yella l'équipe-nni Laqzam Ssbeɛ. D tarewla i sen-d-yerwel. Je vous comprends, hein, je vous comprends, c'est normal. Déjà, yemma asmi d-tlul ɣer ddunit, tqubel-iyi-d akkagi. D'ailleurs, attan yemma di la salle. Tqubel-iyi-d akka yemma. A Muḥemmed! Neɣ a Muḥemmed, beddel-iyi-d taqcict di sbiṭar! A Muḥemmed, nekk sɛiɣ-d yiwen d abugaṣ d agugaṣ! A Muḥemmed, sɛiɣ-d yiwen d apupun yewzen 41 kilu! A Muḥemmed, amek ara qableɣ s wagini tiluḍ-inin? Neɣ a Muḥemmed, wagi awi-t ad t-tezzenzeḍ neɣ ad t-id-remboursiḍ di la CASNOS! A Muḥemmed! Ṭṭbib mi yeẓra icuki. La ṭṭbib juste yeẓra yeffeɣ-d akken. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Dɣa baba yexleɛ. Iɣil s acu i yeḍran. Iruḥ ɣur-s yenna-yas: "A docteur, a docteur, leɛnaya-k, ur d-qqar ara temmut tmeṭṭut-iw." Yenna-yas ṭṭbib: "Non, monsieur, attan tecɛel haut-parleur dihin ad tɛeggeḍ, y a pas de problème." Twalam tiqbayliyin akk sɛant la sono dagi. A Farruǧ! A ṭṭbib, iya, yemmut weqcic. Non, monsieur, ur yemmut ara. Wihin ur cukkeɣ ara akk ad yemmet akk. A ṭṭbib, iya, d taqcict i tesɛa. Yenna-yas ṭṭbib: "Non, monsieur, ur ttqelliq ara iman-ik, mačči d taqcict." Amek a docteur? Yesɛedda. Yesɛedda aqcic. Non, monsieur, wallah ma d aqcic. Acu-t ihi a ṭṭbib? Wallah ma ẓriɣ a monsieur, wayen mazal ur t-neɣri ara, wallah. Balak neɣra-t lfaṣel ttalet, nekk lfaṣel ttalet ur t-ɣriɣ ara akk. La xedmeɣ-d photocopie livre-nni lḥayawanat wagi ratiɣ. De toute façon, ɛla ḥsab les analyses i xedmeɣ, ḥayawan d afaqari. Berma'i normal. Ad nxemmem les analyses umbeɛd ad k-d-nsiwel a monsieur. Asmi d-luleɣ d la catastrophe. Lɣaci akk ḥeznen di taddart. 40 n yum leḥzen di taddart. D'ailleurs, d tiyita-nni i yewwin jdid s sya tlaḥem Rebbi. Win d-iruḥen ay iwali. Ya Rebbi, ǧawed lbaraka a Dda Muḥ. Lkuraǧ kan, tuɛer lmut, tuɛer lmut. Mais le seul i iferḥen yis-i, faut le dire, baba. Baba yefreḥ yis-i bien. Yeẓra-yi kan, yenna-yas: "Wagi d mmi, c'est sûr. Il y a aucun trafic électoral possible." Aɣenǧur n baba-s, imeẓẓuɣen n baba-s, ipic am baba-s, Et puis am baba-s diɣen ur yesɛi ara aucun avenir, très bien. Baba iṛebba-yi très bien. Faut le dire, iṛebba-yi très bien. Akken ad tiswi a Muḥend. Anwa wagi d-iɛeḍsen? A Dayla. Anwa wagi d-iɛeḍsen? Keččini. Anwa amɣar-nni? Ay a lḥaǧ, à ton âge mazal-ik ad tɛeḍseḍ. Ay a lḥaǧ. Amer d yiwen mecṭuḥ, ad as-nini aḥrir mecṭuḥ ur yessin ara ddunit. Ay a lḥaǧ, ad tɛeḍseḍ dagini. Ah, mačči d lɛib. Iba asma tɛawed zzwaǧ ad d-ruḥeɣ ad ɛeṣṣeɣ ɣef tmeɣra-ines. Ad tt-rwiɣ s waɛḍas. Tameɣra akk ad tt-id-awiɣ aččum aččum. C'est la dernière fois, lḥaǧ. La prochaine fois, attan la police dagi. Atan tura ad k-id-fuṭiɣ. Ad k-id-afficeɣ akk di les barrages n Tizi Wezzu. Ad tuɣaleḍ d interdit même si les bars. Ay a Dda Muḥend. Alors, deg ṣṣbeḥ ad d-hedreɣ ccrab, les bars. Ur ttagadet, ulac acu swiɣ. D'ailleurs, atan baba akked yemma dagi, donc zemreɣ ad ken-swiɣ akk. Tirmid mujtahid, tranquille. Alors, baba yefreḥ yis-i, iṛebba-yi-d bien, akken ttṛebbin akk Leqbayel. Kniɣ d amectiṭuḥ akkagi. Anect ubeɛɛuc ɣur-m i yesɛan akka ḍahra. Baba-k. Arwaḥ! Arwaḥ! Arwaḥ a baba-k, arwaḥ! Ad k-yawi waḥed 3 litrat idammen. Ayɣer teṭṭurturim les bébés di leɛnaya-nwen? Win yeṭṭfen abibbi ad t-ijebbed akk akka si leḥnak. Ya baba-k! Yalla, akk d aẓibbuni, hayya. Ax. Cum. Cum bla lmaṣa! Xemmit kan akka s tpuciḍ direct! Tuɣal d argaz ɣef yiman-ik. Ar yemma-k, ar yemma-k! Yemma, yemma, yemma. Zik-nni les couches akkagi waḥed. Et puis zik-nni ulac abeddel les couches, kul ccher ad tbeddleḍ la couche. Nekkni deg Ferḥun tellement d asemmiḍ si ccetwa ar ccetwa. Alamma yelḥeq tefsut ad yefsi wedfel, ad d-iḥmel wasif. Ad k-tawi yemma-k, ad k-tessers ar wasif. Malgré ça, ur ssineɣ ara ad ɛummeɣ. Fukken isaffen tura, malheureusement. Alors, ar yemma-k! Wwet yemma-k s uqerruy! Très bien, am dadda-k Zidane, wwet! Yemma-k d Materazzi, kečč d Zidane! Voilà! Wwet! Isleɛ ddin yemma-k! Ɛiwed-as-d, ɛiwed! Articuler bien ddin yemma-m, akken. A yemma, ddin yemma-m! Axay. Alors, ɣur-neɣ les Algériens, exactement, neɛreq cwiya. Par exemple, llan wid yessawalen papa, llan wid yessawalen baba, llan même wid yessawalen abatah. Ana Rebbi amek ad tessiwleḍ i abatah? Chaque fois tessiwleḍ abatah, sinon tceɛleḍ rrisala. Taǧuḍ kan ad iɛeddi Abu Lahab. Anwa i yessawalen papa di la salle? Salut les filles! Aryaḍ, kečč xaṭi. Anda llan? Voilà, tarbaɛt n papa. Bien, c'est un plaisir. Ça fait plaisir. Ma tessiwlem i papa, anwa i d-yettruḥun? Yiwen d yemma-k. Wagi d-yennan akka yesɛa problème, ar tura ur yefhim ara anwa i d baba-s, anti d yemma-s. Tinna yettrusun aṭayur d yemma-k. Winna yettrusun aserwal yettawi-d idrimen yettɛeggiḍ deg uxxam, winna d baba-k. Ça dépend ma tesɛiḍ yemma-k tewɛer daɣen, yezmer nettat tesɛa cclaɣem tettɛeggiḍ. Si jamais. Tagi d ddunit. Alors, ma tessiwleḍ papa, ad d-iruḥ yiwen wergaz, bien habillé, costume, yexdem séchoir, yesɛa l'ordinateur portable 207, Ad d-iruḥ ɣur-k ad k-yini, papa. Anɛam a mmi, teḥwaǧeḍ? Ad tessiwleḍ. Wabba! Ad d-iruḥ yiwen ikunner akk s les nerfs, d akken ur les nerfs. Yekkat de partout. Ad d-iruḥ ad yekkat lɣaci. Ay d-yufa zdat-s ad t-ihudd. Acu? Kcem s axxam n lwaldin-ik, yir ttrebga, ttrebga n yemma-s. Ifi irgazen akk n Leqbayel, ma d-yeffeɣ yemma-s ur yetturebba ara, s-yini ttrebga n yemma-s. Ma yeffeɣ-d argaz, bya wagi d mmi. Ar yemma-s. Acu? Aserwal. Ça fait même pas 5 snin ayagi, uɣal-d aserwal double fer. C'est vrai, yemres abrid mertayen di l'Afrique, mais normal. Win ad t-yersan yella zeddig. D arumi. Ma tessiwleḍ maman, ad d-truḥ yiwet tmeṭṭut douce. Txeddem la crème de jour, la crème de nuit. Txeddem l'anti-rides. Txeddem l'anti-rides, jamais akk ad teẓreḍ la ride deg uqadum-is. Lqecc-is bien ḥedden, d aṭayur d acebḥan, la coupe carrée, akanic. La photo kanic-nni daxel n ṣṣak-is. Tḥemmel-it kter n warraw-is. Maman! Acu tebɣiḍ? Acu a mon bébé? A mon bébé, a mon bébé! Acu a mimi, acu tebɣa mimi? Acu ara d-awiɣ? Ad d-awiɣ surprise! Ad d-awiɣ surprise! Ma tessiwleḍ, waye! Ad d-répondre yiwet tekmec meṛṛa si les nerfs. Ifassen-is d amaṣut. Tamurt seg uɛrum. Tiḥbulin teftel seksu. Ɛemmi Menṣur Naǧǧar ur yesɛi ara ifassen am ifassen-nsa. Ɣef-is akk truḥ di leftil. Alors, wa yemma! Déjà telluẓeḍ, čč aqerruy-ik, yak si mi teččiḍ. Ad k-teṣṣifa-nni, tfukeḍ akk axxam ay crocodile. Dɣa nekkini ad siwleɣ i baba. Netta i d lmes'ul l-awwal. S-iniɣ a baba, yemma tugi ad tefk ad ččeɣ. Dɣa i d-yini baba, ah oui. Ṣafi ayen akk m-d-wwiɣ, tewwiḍ s axxam n yemma. Arwaḥ ad twaliḍ amek i yettnaɣ Jackie Chan. Yemma d baba ttemyewten. Kif yemma-s, wači, way, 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 wači, way, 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 wači, way, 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 wači, way. Yettban tesɛam akk l'ambiance deg uxxam. Alors, mi lliɣ meẓẓiyeɣ, kecmeɣ ɣer lakul. Imi kecmeɣ ɣer lakul, yuɛer mliḥ. Nekk baba seg wasmi i yettceffiɣ, cfiɣ i baba, mi ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ zik zeɛma ɣef 6, la première chose i d-ẓerreɣ, ẓerreɣ-d lbunya n baba. Déjà tekkreḍ-d! Ṭaɛ! Uɣal s iḍes! Ma tekkreḍ-d ɣef 10, armi d tura i ttnekkaren yergazen, ṭaɛ! Kecmeɣ ɣer lakul, baba ulac akk, armi d-wwiɣ sixième, wwiɣ-tt-id d amezwaru. Dɣa baba, pour la première fois, yeṭṭef-iyi-d akka, yessuden-iyi. Dɣa yeqqim pendant une semaine ay yekkat akken ad d-yerraṭrapi isuden-nni. Yerrumbursi-t-id. Et puis asmi lliɣ d amecṭuḥ, twalam ad truḥeḍ ɣer lakul ma tiliḍ d amecṭuḥ. Kecmeɣ ɣer lakul jeune, premier jour lḥeqeɣ ɣer ccix, yenna-d ccix-nni Kamal Ɛebdad, ɛebber. Nniɣ-as a ccix, ماما في الدار، بابا في البار، وعندما يدخل دائما يباكاري. Lmeḥfuḍat waqila. أخي يلعب بالغبار وأختي تتفرج الفيلم المكسيكي. خالتي في فرنسا تسكن، عندما تأتي، تأتي لنا بال pâtisserie. Vous êtes magnifique. صح. حسب كل تاي. texte, ad rnuɣ ciṭuḥ, ad xedmeɣ akk les spectacles akk. Dɣa ad ttnuzuɣ ssardin di lḥuma. Tɣamaɣ termar chômage. Ad d-ikcem yiwen yesla spectacle n Atma. Ad t-ɛasseɣ di tewwurt. Tessneḍ spectacle? Tu es sûr ur tessineḍ ara spectacle, mmi-s n leḥram? Ɣur-k! Anwa d-yerna t-id-ikemmel asteɛfu? Alors, mi kecmeɣ ɣer lakul, c'était ça. Et puis di lakul neqqar leḥwayeǧ aṭas qui servent à rien. Deg wasmi teɣram di lakul, ad s-txedmem déjà, ad teqqimeḍ ad tesɛuḍ aproblème gar yemma-k akked tmeṭṭut-ik, ad s-tiniḍ, eh ben, aproblème-agi tura tefruɣ s lqaɛida tulatin. Neɣ zeɛma ad k-id-iseḥbes ubarat, ad k-yini ḥbes xuya. وثائق السيارة, ad s-tefkeḍ lpirmi, ad k-yini اعرب ما تحته خط. Jamais! Jamais! Ɣas ad tettḍaragi taqcict, ad s-tiniḍ, a mademoiselle, est-ce que teẓriḍ belli الفعل الأجوف هو فعل معتل الوسط؟ Ɣas tleḥḥuḍ akka deg ubrid, ad k-id-yesteqsi yiwen, xu, maɛlic, yesteqsi kan ɛawed. خويا، normalement تجيب سين زائد تجيب عين يساوي صفر، non؟ ما نسكنش هنا يا خويا. Ɣas truḥeḍ ad txeḍbeḍ taqcict, ad k-yini baba-s, a mmi, akken ad tawiḍ yelli, ilaq ad yi-d-tḥelleḍ المعادلة من الدرجة الثانية، جذر 2 سين زائد عين أس 2 يساوي 0. Jamais. Ça sert à rien leqraya neɣra. Et puis neɣra aṭas n leḥwayeǧ. Neɣra surtout taɛrabt. Aṭas i neɣra taɛrabt quand même. Ccix taɛrabt déjà, juste ad yekcem, ad yekcem ccix taɛrabt. السلام عليكم. من يعرب لنا السلام عليكم؟ نعم. نعم، كريمة برانيس لا تعرف، اخرج. من يعرب لنا السلام عليكم؟ السلام مبتدأ مرفوع بضمة ظاهرة على أوله، والهاء للتنبيه، والعين للتربيه، والخاء للتسبيح. عليكم مضاف إليه، c'est tout. Et puis ttaken-aɣ-d kra n ccuɛara. من يعرف لنا الفسقس بن أبي لحلف؟ من يعرفه؟ لا أحد يعرفه. هو شاعر جاهلي عظيم، ولد في عام 64، عاش وترعرع très bien. لما كبر صار راعيا، ثم معلما، ثم وزيرا، ثم مات محروقا. Ɛaqub ar xir ɣur-sen akk wiyaḍ-agi d-iqqimen. يقول في شعره: ليتني كنت ليلى لأحلفش المخاسق، وليتك كنت الصبح لأحمحح البدحس. وبعد كاين شرح الألفاظ. من يشرح لنا البدحس؟ ومن بعد البدحس-nni ad k-id-yessefhem s wawal nniḍen. البدحس هو أن يخمخخ المخ داخل الحفالة، وأن يرتبز بعلاقته الأولية مع البحنبح. Et puis, mi ara teqqareḍ taɛrabt, nekkini toujours ttawiɣ 18 i taɛrabt, parce que ad k-yini ccix: كيف هي أفكار الشاعر؟ Ad s-tiniḍ أفكار الشاعر واضحة. Tu n'as rien compris. متسلسلة تسلسلا منطقيا. Jamais ad s-tiniḍ أفكار الشاعر متخربطة، لأنه كان زاطلا وخبيطا كل يوم ويشطح toute la nuit. Jamais. Et puis le plus grave, ad k-yini: كيف هي عاطفة الشاعر؟ Anta ẓriɣ nekkini? La, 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 wi tessnem kunwi, yella yettḍasar lbuḥturi. Anta ẓriɣ acu yettxemmim lbuḥturi daxel uqerruy-is? Jamais mi ara t-id nekk, السلام عليكم, صحيت lbuḥturi, ça va la famille, bien. Ɣas ur qahwa dagi usarag, lmuka, ça va, labas. Acu tettxemmimeḍ asefru-nni anda s-teqqareḍ bien, hein? En plus, ad s-tiniḍ عاطفة الشاعر صادقة. Jamais ad s-tiniḍ عاطفة الشاعر خاطئة لأنه يكذب، لأنه c'est un hypocrite, mmi-s n leḥram. يخرط برك ليبيع شعره للمغنيين. Jamais! Axeṣṣar. Alors, neɣra aṭas les matières, neɣra la physique, par exemple. Yesɣra yiwen ccix yuɛer. Ad d-yekcem. Allah, Allah! Lli mwalef belḥfa-ines asebbaṭu. Aya! Prenez une double feuille. Toujours les interrogations. سقطت حجرة سمكها 5 مليمتر. إذا عرفت أن الجاذبية تساوي 9.81 وعلمت أن س يساوي 0، كم تساوي السرعة؟ Tawaẓra nekkini! Tablaḍt ɣriɣ ar daxel lbir, wac dexxel nekkini? C'est une affaire personnelle. Deg wasmi neqqar la physique, est-ce que déjà temlaleḍ d arbaɛḍ ad k-yini aḥbib, ur ẓriɣ lǧadibiya dagi taddart-nneɣ acḥal? Parce que bɣiɣ ad bnuɣ axxam, bɣiɣ ad qisseɣ lǧadibiya avant, on sait jamais. Ad d-yeɣli deuxième étage, neɣ acu. Ça sert à rien, anwa i yeẓran acḥal lǧadibiya déjà? Acḥal? 9,81 quand même, cfiɣ ad izem dadda-twen. Alors, ur s-qqaret ara, bien sûr, ur s-qqaret ara belli leqraya ne sert à rien. Nekkini steɛṛfeɣ, s-nini akk i ccix i yi-yesseɣren, ɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Tɛetbem aṭas, ssufɣem-iyi-d Kamal d aɣyul! Attention, ur s-qqaret ara belli ḥaca i yellan akka. Les jeunes akk akka. 14, 15 n sna tafeḍ yettcummu, yettkeyyif. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw tellement d arqaq, ur tfehmeḍ ara est-ce que netta i yettkeyyif igarru neɣ d igarru i t-yettkeyyif. Aya akk s Rebbi tmurt dagaw. Ad ɣer Fransa. Lxaw akk bɣan ad ruḥen ɣer Fransa. Même setti ussan-agi attan di la salle ad txeddem passeport ad truḥ ɣer Fransa. A yemma Saɛdiya, anda tella? Attan yemma Saɛdiya setti. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nettat i yi-d-iṛebban. Bien sûr, baba d yemma atni d à côté akk la famille. Les caméras xaṭi! Balak les caméras ḥbibna, ma tfehmem lqbayli. Hadi yemma sɛiɣ interdit ṣṣwara. D lḥerma a mmi-s tmurt-aw. Tɛedda yemma-k di tilivizyu. D Madonna yemma nekkini. C'est vrai, c'est vrai, baba yettemcabi cwiya i Brad Pitt, mais maɛlic. Maɛlic. Brad Pitt iferḥunen. Avec asemmiḍ et tout, yexṣer cwiya. Yexṣer am camembert. Alors, ur s-qqaret ara belli ḥaca i yellan akka, les jeunes akk akka, les Algériens akk, ad ttraǧun lviza. L'Algérie akk tuɣal c'est une salle d'attente les visas. Ad s-tiniḍ i ulac i txeddmeḍ, la ma xeddmeɣ ad tbrikuriɣ kan, en attendant ad d-lḥeq lviza. I kečč a ḥbib, ma tzewǧeḍ, awar ma xedmeɣ lviza, beɛd ad zewǧeɣ. I kečč a ḥbib, acu ad xedmeḍ? Wallah ara sɛeddaɣ kan lweqt ad ttṛaǧuɣ lviza. Xawa akk ad ttṛaǧun, ay karwayem. Sɛiɣ même yiwen umeddakel-iw, ur yexdem ara la demande, mais yettṛaǧu si jamais ad d-ilḥeq lviza. Si jamais Fransa tiḥwiǧ, ad sɛan un projet nucléaire, neɣ lḥaǧa ur s-zmiren ara, ad s-siwlen, ad s-inin a Ɛmer, ya ad tɛiwneḍ lɛara. Keččini ad ɣ-d-iṣubin leɛnaya-k. Alors nettṛaǧu akk, c'est pour ça tamurt-nneɣ tkuli, kulin tous les domaines, tous les domaines kulin. Mais le domaine akk nekk yessexlaɛen le plus, le domaine de l'administration. Truḥem déjà l'administration, ur truḥem ara? Incroyable! Acḥal n lekwaɣeḍ! Déjà n'importe quelle administration ad truḥeḍ ad k-yini xdem-iyi-d une demande manuscrite. Ça veut dire ad tekfeḍ s ufus-ik. Ayɣer? Zeɛma ma tkefḍeḍ s ufus-ik ad k-ifaq, neɣ amek? Zeɛma ad iẓer lxeṭṭ-inek, ad iẓer tkefḍeḍ ṭṭak, ad s-yini wagi iban d mmi-s n lḥaṛa. Ur t-ttrekrutiɣ ara. Umbeɛd ad k-yini xdem-d le 12S. Nekkini xedmeɣ-d le 12S. Rniɣ-d même le 12SS. Le 12S d le 12 spécial, le 12SS d le 12 super spécial. Xedmeɣ-d le 12BS, le 12 bezzaf spécial. Yella yiwen lkaɣeḍ ur yesɛi ara akk lmeɛna, isem-is la fiche individuelle d'état civil. Ur fhim ara i wacu-t. Lbiṭaqa ccexṣiyya li lḥala lmadaniya. Ad ketben isem-ik syagi Ɛebdat Kamal, syagi ad ketben Ḥay. Asmi i tt-id-yefka uxeddam-nni ferḥeɣ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa ya ḥbib, wellah ferḥeɣ. Alammi d ass-agi faqeɣ belli ttɛiciɣ. Acḥal ayagi? Acḥal ayagi s-qqareɣ belli ɛaceɣ ddunit nniḍen, xedmeɣ lmunker, ḥaca ccrab akked tlawin, kecmeɣ ar ǧahennam, aql-i di ǧahennam. Aziɣen aql-i ḥay. La fiche individuelle d'état civil, ad ketben ḥay, umbeɛd ma tzewǧeḍ ad ketben mutazawwiǧ, umbeɛd ad ketben mutawaffa. Ça veut dire ma tzewǧeḍ, c'est le début n lmut. Attention! Il a un autre papier, c'est la nationalité. La nationalité, ad demandin l'extrait de naissance-inek, 12 bien sûr, l'extrait de naissance n baba-k, akked win n jeddi-k. I wacu-ten? Normalement, demandin kan les photos. La photo-inu, la photo n baba, baba ifuṭi-d akka. Jeddi claɣem aṣelbuɛ akka ifuṭi-d akka. Iban belli c'est un Algérien. C'est un Américain. Ɛebdat Salem, ad t-yerḥem Rebbi. C'est sûr que c'est un Algérien. Et puis c'est des malades. Ad truḥeḍ ad txedmeḍ emploi de jeune, 300 000, ad k-demandin la nationalité. Imagine-d yiwen ad d-iruḥ si Tchad. Si Tchad ad itraversi akk ṣṣeḥra à pied. Ṣṣeḥra akk ad tt-id-itraversi, netta yettɣenni: Gumari lalla Mimuna Sultan. Gumari lalla. Ad d-ilḥeq ar Alger, ad ixdem la chirurgie esthétique, ad yuɣal d acebḥan am Michael Jackson. Ad iteddu di lkar n Tafura. Sans smir, ad iḥfeḍ taɛrabt, taqbaylit. Ad iɣer les études n Lezzayer, umbeɛd ad ilḥeq ar din, ad s-yefk le dossier, winna l'administration, ad s-yini: "A ḥbib, ur tesɛiḍ ara la nationalité. Ruḥet-ak 300 alef." Nɣan-aɣ s lekwaɣeḍ. Alors, le domaine l'administration daɣen, tella la mairie. Tessnem la mairie n Tizi Uzzu? La dernière fois kecmeɣ ad xedmeɣ lkaɣeḍ, kecmeɣ normal akka ad xedmeɣ lkaɣeḍ. Leḥqeɣ s aguichet. Acu ak-d-xedmeɣ a monsieur? Ah! A lḥaǧ, acu ak-d-xedmeɣ? Wellah ma fehmeɣ kem-id. Acḥal aya xrib akkin, usma. Ttuɣ d acu akken i bɣiɣ ad xedmeɣ, wellah ttuɣ. Ad tafeḍ Alzheimer i d-yebdan. Tella la mairie, tella la poste. La poste ad truḥeḍ déjà tefkeḍ le chèque akked la carte d'identité, k-id-muqel akka. Ccɣel am akken ad tjebdeḍ imelyaren. Ayɣer a madame? K-id-muqel akka, ad texdem l'avis d'avoir. Ayɣer semmiḍ l'avis d'avoir? Ayɣer mačči un autre verbe? Umbeɛd l'avis d'avoir ad tettkiki numéro-nni, normalement yesɛa 20 chiffres, dqiqa, 5 minutes, nettat 1 ssaɛa. Ass-nni tcači akk d wazir iṭiṣal. Ṣbaḥ lxir a monsieur lwazir, ṣbaḥ lxir a madame. Amek lɛebd-agi yesɛa lkunt? Anɛam yesɛa lkunt. Yak la famille-ik ça va, ça va, i kemmini? Amek ihi, acḥal i yesɛa, ur yesɛi ara? Et puis ce qui est bien di la mairie, ay tejbed akka lekwaɣeḍ-ik, ad k-tini a monsieur Ɛebdat tesɛiḍ 2000! La poste akk ad teqleb! Yiwen smir! Comme nekkini, je suis connu. Ad rreɣ iman-iw normal, awa mazal ur kcimen ara idrimen. Alors, le problème de l'administration, et puis le grand problème di tmurt-nneɣ, c'est le problème, le domaine-agi akk-nneɣ, le domaine-agi akk n ccḍeḥ, ar dag, ar dag, le théâtre, akk. Le domaine-agi, la culture, akk et tout. La culture, la culture, la mûriture, la confiture, la petite, la petite confiture, la culture, la fourniture, la fourniture. Domaine-agi akk, stakar, stakar, la future. La future. La future. La future. Da Karim, isem-is akk le domaine-agi ḥeqqa? Ha? S tṛumit isem-is akken? La culture! Le domaine la culture. D'ailleurs, di les spectacles-inu, yesteqsa-yi-d yiwen uqcic amecṭuḥ, yenna-yak a Kamal, yenna-yak d acu mi qqaren la culture. La culture, ça veut dire di télévision-nneɣ, la culture berbère, الثقافة البربرية. Tub, ṭraq, tebbeq, tebraq, tub, ṭraq, tebbeq, tebraq, tub, ṭraq, tebbeq, tebraq, tub, ṭraq, tebbeq, tebraq. Atta la culture-nneɣ, c'est bon. Ibasanen d awar deg udrar. C'est tout. C'est la culture-nneɣ. D'ailleurs, tura les jeunes branchés akk les musiques-agi n tura. Ad tafeḍ kul yiwen s MP3, MP4, toute la journée, MP3, MP4, toute la journée. Ṣaḥit a Ɛumar, ça va cwiya? Labas. I ma teffɣeḍ si l'hôpital? Eh, lḥemdullah, lḥemdullah, salamat. Lɛar yemma-k cwiya kan, ha? Lɛar cwiya kan. Tessali-yas la tension, tṣubbu-yas cwiya sskeṛ. Ur ẓriɣ ara amek ara s-xedmeɣ, waqila ad tt-awiɣ kan ar d asawen ar sanatorium. Ṣaḥit a Dda Ɛumar. C'est les poches n uyefki, ma ulac uɣilif. Yak spaghetti comme d'habitude. Yak yiwet tmessast i yemma parce que tesɛa la tension, justement. Les jeunes akk ḥemmlen les musiques-agi n Ɛellawa wa muctaqatu. Alors, malheureusement, les chanteurs n ṣṣeḥ, la plupart ruḥen ur d-banen ara. Yemmut Lwennas, yerḥem Rebbi. Aṭas i iruḥen, ur fhimeɣ ara anda llan. Chanteur ḥemmleɣ aṭas nekkini. Iṛebba-yi-d baba-is. Wagi d Ayt Mengellat. Asmi meẓẓiyeɣ. Asmi meẓẓiyeɣ, baba yeqqar-iyi-d, a Kamal a mmi. Akka a mmi ara tuɣaleḍ d aqerru. Akka a mmi ara tuɣaleḍ d aqerru. Ami teffɣeḍ aɣyul, akka a mmi ara tuɣaleḍ. Ayt Mengellat, les dernières années, ur fhimeɣ ara acu i d-yuɣen exactement. Est-ce que meqqar yebda yettderwic neɣ acu? Tɣenni des chansons a Dda Ɛumar, a Dda Ḥamid, a Dda Arezqi. Sina baba raḥ ad yettberriḥ. Ayt Mengellat, les dernières années-agi, yeṭṭaxer les chansons politiques akked les chansons tayri. Yuɣal ccɣel Ayt Mengellat. Sans sucre. Aṣreḍ en famille bien normal. Ama nekkini Ayt Mengellat ad ɣenniɣ ayen ḥemmlen les jeunes-agi n tura. Ḥemmlen ṛṛay. بغيتك ما بغيتينيش عمري، حبيتك ما حبيتينيش أتمنى، ما حبيتينيش أتمنى. لو كان هكذا زريتك، والله ما نفليكسيلك. وهذه 10000 في خاطر الحباب قاعدتك، وهذه 2000 في خاطر الناس البلاد، و100 فرنك في خاطري وحدي، وحدي، وحدي. و tout le monde، و tout le monde. ارجع، ارجع، ارجع. Neɣ Ayt Mengellat ad ixeddem la musique i ileḥḥun tura, c'est le rap. Ayt Mengellat sur la place. Il arrive, il est là. Il est là, il arrive, DJ King du monde. Ay aqesbuḍ-iw! Cukkeɣ ara Ayt Mengellat i tt-id-ixdem tagi. Yeɛni netta ixeddem l'aïkido normal. Ay a baba. Yella un autre chanteur ḥemmleɣ si zik. Nekker-d s les chansons-ines, wagi d Yidir. Nḥemmel-it aṭas. On lui rend hommage daɣen ass-agi. Yidir ixdem dernier album, teslam-as? Teslam-as? Ixdem yiwet la chanson, yeqqar-as deg-s: Ufiɣ duru di lqaɛa, ufiɣ duru di lqaɛa. Fkiɣ-as i llufan yedɛa. Déjà s duru yexdem tout un album. Kan yufa zuǧ ara terwi. Puis waqila yebda yesderwic. Ufiɣ duru di lqaɛa, fkiɣ-as i llufan yedɛa. Ih, sefk duru i llufan, ad k-id-iwet yes. Balak ufiɣ l'euro di lqaɛa. Balak. Mais duru, on en a rien à foutre. Yidir, si 73, premier album-ines, Baba Inuba, si 73, netta yettɣenni-aɣ-d la chanson-nni, nḥemmel aṭas, Sendu. Yid-i merra. Oh, Sendu, oh, efk-aɣ-d udi d amellal. Sendu. Très bien, tɣennam merra, par amɣar-inu ur iɣenni ara. Ax famille-inek, ruḥ s axxam. Ax famille-inek, ruḥ s axxam. Tmesxir-agi ur tettɣenniḍ ara, acu d-ruḥ? Acu d-ruḥ? Ur tettɣenniḍ ni walu, kan ṣbeḥ tcuqqreḍ, ur tensiḍ. Awi-d kan famille ur d-wwiɣ ara idrimen yid-i. Ala ur sɛiɣ famille. Ad d-iniɣ mačči. Rḍlet-iyi-d famille, ad sufɣeɣ amɣar-inna. Dayen, dayen. Muqel, c'est la dernière fois. Atan tefra la future tameṭṭut-iw. Ara tɛawdeḍ ad d-truḥeḍ s spectacle ur d-tɣenniḍ ara Sendu. Akka ad d-tariḍ s yusan ad tceḍḥeḍ la breakdance. Wellah ar tezziḍ ɣef uqerruy-ik akka kan. Smaḥet-as, ha? D'ailleurs, netta akk ur ɣas-xeṣren rythme si ṣṣbeḥ. Nella bien, la yerwi akk. Ayɣer akka, Dda Muḥ? Alors, Yidir, si 73, netta yettɣenni-aɣ-d Sendu, Sendu. 40 sna, les peuples wwḍen ar la lune, uɣalen-d, ruḥen ar Mars, snulfan-d les portables, la technologie, multimédia, les satellites, nekkni, Sendu, ah, Sendu, ah, Imaziɣen akk, Leqbayel akk, win yesɛan rebɛa, xemsa teqcicin, as-t-isemmi la chorale Asirem, ad t-id-tawi ad tɣenni, Sendu. Ayɣer les chorales, Leqbayel akk, les associations-nsen akk ismawen-nsent Asirem. C'est pour ça qu'on a perdu l'espoir. Alors, si 40 sna kunna nettɣenni Sendu, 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 armi yuɣal akk lmux-nneɣ d iɣi. Alors, lukan nekki d Yidir, je vais adapter mes chansons en 2014. Par exemple, Baba Inuba, ttarraɣ akka. Ttxil-k awi ar Fransa, a Baba Inuba, a Baba Inuba, ilaq ad neqbel lviza, a yelli ɣriba, tarararara. Ttagadeɣ ad teṭṭerḍeq lbumba, a Baba Inuba, a Baba Inuba. Ttagadeɣ Manuel Valls a yi-n-expulsi sya. Tarararara. Amɣar yettsel deg ufutay, s uportable ay yettbipi. Mazal ay yettḥebbir tfakturt n waman d trisiti. Tislit deffir uvulan, tesneɛ la Maruti. Ara s-d-ildi umikru, ara d-kan i Facebook. Ya la la, ya la la la. Ara s-d-ildi umikru, ya la la, ya la la la. Rran-tt kan i kuku. Sendu 2014, ad s-beddleɣ. Ad terra Sendu, Sendu. Fkiɣ-d apuciḍ uyefki. Ndu, ndu, ay iɣi, fkiɣ-d tayaɛut n Danone, fruité. Cfiɣ amzun d iḍelli, ad tt-rreɣ. Cfiɣ amzun d iḍelli, Asmi tewwet la diarrhée, ccerq lɣerb teṭṭekkir. Deg uxxam ur s-zmiren ara. Yidir, Ayt Mengellat, mais heureusement, mazal les chanteurs, wid nḥemmel, mazal Ǧamal Ɛlam, mazal les Abranis, mazal Ɛli Ɛemran, mazal Ǧaɛfer Ayt Mengellat, Zimu, Ǧamal Kalun, Muḥessa, akk ifennanen ixeddmen lfen zeddigen, Miss Kabylie daɣen, ula d nettat d tafennant tameqqrant. Mačči d Miss Kabylie dagi, a ḥbibi, wah? D irgazen kan i yellan dagi. Yella Muḥend Ukamal akked Muḥend Uɛebdelḥeq. Alors, heureusement, ddula-nneɣ ufan-aɣ-d la solution. Ad tferriǧeḍ akka télévision, ad d-iruḥ l'animateur-nni, ad k-yini: بعد غياب طويل على الساحة الفنية العربية يعود الفنان الطويل صاحب الصوت السجي، إنه بلبل الشرق، شحرور الغرب، غراب الشمال، هدهد الجنوب. إنه صاحب الرجلين المرتجفتين، صاحب الأنف المتذبذب. إنه الفنان القديح علاء الزلزالي. Ak qqaren lɣaci ɣer tekkat zzelzla. Akked Majed Arumi. Ak qqaren ayɣer ɣlay udandu. Mais attention, Ɛla Zelzali, c'est une des causes n zzelzla. Il y a une autre raison scientifique imi tekkat zzelzla. Découvrir-tt-id weḥd-i, bien sûr. Le monde akka. Syagi d le Japon. Syagi d taddart-iw Iferḥunen. Eh ben, remarquez, à chaque fois ad tili tmeɣra deg Iferḥunen, وما جاورها, yettili zzilzal di le Japon. Ay d-tinim ayɣer? Ayɣer? Amek i ceṭṭḥen kul s Leqbayel? Waki. Slinna, slinna! Aw, xem tamrart syagi, aw! Tilawin sya, irgazen sya! Et puis, tmeɣriwin yettili yiwen toujours s ubidun n waman. Yettruccu aɣebbar. Yettruccu kan lǧiha-nni n tlawin. Awet lbarud, wwet! Awet! Ah, tḥuzaḍ-iyi-d! Kemmel normal, normal, xmet uzeggaɣ. Acu ad tmuqureḍ weltma n ɛeddi n baba-k? Ṭa! Sufɣet akli! Sufɣet akli, atan yeskeṛ! Kkset-as ccrab yettḍurru, fket-as lbirra! Et puis, tmeɣriwin, ttilin aṭas les genres n ccḍeḥ. Yella ccḍeḥ uchômeur ur yezwiǧ ara. Yella ccḍeḥ uchômeur yezweǧ. Juste ad d-ikker ad t-itbeɛ tmeṭṭut-is. Attention, wagi d argaz-iw, propriété privée, hein. Balak, netta yecmet, ulac akk ara t-imuqlen akk. Yella ccḍeḥ n teqcicin i yesɛan 12, 13 n sna. Trisiti. Yella ccḍeḥ n lal tmeɣra, lal tmeɣra, ad tceṭṭeḥ, ad tɛassa anwa i iceṭḥen. Anwa i iceṭḥen, anwa i iceqqren, anwa i yesrerwen, ad tmerki di lkarn-is. Mazal ur yefriḥ ara Marquis. Umbeɛd ad tferreǧ les caméras, tẓer akk acu yeḍran. Yella ccḍeḥ n win ay yessexṣaren tameɣra. En général, ad d-iruḥ. En général, win yessexṣaren tameɣra, ad d-iruḥ, ad d-ires les claquettes. Mačči d les claquettes, d les claquettes. D akken i yesɛan tiftemt akka di tlemmast. Les tongs. Ad tafeḍ tifednan-is d tiberkanin. Ceqqeqent akk seg uɣebbar parce que yettkuli kan les dalles. Accaren-is kkaten. D iberkanen, ad s-tiniḍ yezmer ad iqeṣṣer agiṭar s waccaren-is iḍarren-is. Ad d-isali survêtement armi d dagini. Leǧwab ffɣen-d ar berra, ulac ula d duru. Ad d-ibardir d acebḥan. Yuɣal d aqehwi seg uɣebbar. La queue de cheval sya, la queue de cheval sya. Tidi ara d-nekki sya u sya. Lemɛinṣer tidi. Taqerɛet n ccrab-ayi. Alors, l'ambiance nesɛa di tmeɣriwin, Allah, Allah. Ih. Alors, wwin-aɣ-d les chanteurs si berra. Gar les chanteurs-agi ɣ-d-wwin, wwin-aɣ-d, bien sûr, wwin-aɣ-d NTM, Joy Star, wwin-d Ǧamal Debbouze, 500000. Oui, 500000. Acḥal i mazal yakan ad xedmeɣ 500000? Ilaq acḥal 20000 yakan ad ilḥeq 500000? Ilaq waḥed 25 ikemmel. Alors, wwin-d daɣen achanteur la Belgique, wagi d Claude Barzotti. Tessnem Claude Barzotti, bien sûr. Claude Barzotti, nekk, le début-nni, mi ẓriɣ akkenni Claude Barzotti, nniɣ sûrement d aqbayli. Isem-is n ṣṣeḥ Qeddur Marzuqi. Qeddur Marzuqi, Murabbi Ɛẓazga. Finalement, mačči d aqbayli, hein. Puis faqeɣ di la chanson ad as-iqqar: Elle me tue, je suis perdu, je suis perdant, elle me tue. Mais je l'aime. Mais je l'aime quand même. Lukan d aqbayli, ad yili iḥemmel-itt. Daxel times, lburkan, les animaux, kullec deg wul-is, mi ar berra ur d-yessufuɣ rien du tout. Nekkini ḥemmleɣ tihin, jamais. Je l'emmerde nekkini. Ḥaca ara mi ara d-ɛeddi ad s-tfaqeḍ. Mi ara d-ɛeddi. Ɛeddi baba-s ur d-muqel ara, ma pas d acu ḥesben. Alors Claude Barzotti iɣenna di Lezzayer 600000. Iwakken ad d-taweḍ 600000 nekkini, impossible, même tura. Zeɛma meqqreɣ, yenna-yi-d yiwen umeddakel-iw am keččini, 30 ans, a sidi, tɛeddaḍ 30 ans, mazal-ik ad s-tiniḍ i baba-k. Bien sûr, ad s-iniɣ i baba. Nekkni l'adolescence tettfakka 45 sna. Si 12 alamma d 45 sna, baba-k i k-d-yettak ameṣruf. Alors ad d-inim amek, ad s-demander i baba. Meskin baba ixeddem di la mairie. Emploi de jeune, ça fait 40 sna-agi. Yettaɣ 200 000 par mois. Amek ara déjà baba meskin lukan yesɛa deg problème di ddunit-is merra, jamais yeṭṭef 600000. Lukan ad yeṭṭef 600000, ad taɣ la crise. Donc ad ṛuḥeɣ baba, s-iniɣ a baba, oui, efk-iyi-d 600000. Ah! 600000! Oh! Déjà tebɣiḍ ad tzewǧeḍ? Ah, ya baba, ad tzewǧeḍ 600000, 600000 ad s-demandiḍ taqjunt. Ad k-tini, haw, haw, haw. 600 haw, haw. Allah la thewhewek. S langage n yeqjan, ça veut dire awer trebḥeḍ, ncallah. Pour wid ur fehhmen ara langage n yeqjan. Wid ur yettɛassan ara les parkings. Wa Ceɛban! Atan Ceɛban dagi lḥuma-nneɣ yettɛassa parking. Normalement yefhem langage-agi n yeqjan. Mi ihedder kan s pitbull, yefhem. Takanicit ur tt-yettmitriz ara mliḥ. Alors baba, ad yi-d-yefk 600000, impossible. Iwakken ad nejmeɛ 600000 deg uxxam, ilaq 3 mois Ad neqqim ur ntett ara. Ad uɣaleɣ akka. Salam ɛlikum. Efk-iyi-d atiki di leɛnaya-k. Axes 100000 terfed-iyi ɣer la salle, ur zmireɣ ara ad lḥuɣ. Aɣ-d-ttawin les chanteurs akka wihin tihin. Et puis l'Algérie, aṭas i yi-d-iqqaren, il y a un problème de racisme di Lezzayer. C'est pas un problème de racisme. Llan imukan anda nruḥ ad nleɛb, ur ɣ-ǧǧan ara ad nleɛb. Dans des régions di tmurt-nneɣ, kečč n ccerq neɣ n lɣerb neɣ d aqbayli ur tleɛɛbeḍ ara, ilaq d nekkni kan. Mais c'est pas un problème de racisme. Nekkni di lḥuma-nneɣ ukessar, ma nɣed yiwen lḥuma-nneɣ ukessar, wala a si Ḥbib, ça va, labas, ki wara ki xala, labas Ḥbib. A si Ḥbib, ini-ak dagi tzedɣeḍ, nniɣ-as wellah ar dagi, ini-as mi ukessar. Ini-ak ih, mačči kif kif. Nniɣ-as nekk ukessar, kečč usawen, mačči kif yeqqar, mačči kif kif. A si Ḥbib, yak nekk akk yid-k. Azigu-nneɣ yiwen. Ini-ak, nniɣ-as ih, kif kif akk a Ḥbib. Aṭas n les Algériens i yeqqaren, nesɛa le problème n l'aṣala. Acu d l'aṣala? Déjà, télévision n Lezzayer, ma k-tesken l'aṣala, d acu i d-skanayen? Skanayen tilawin xeddment afexxar. Lweqt-nni, zik-nni, 73 ɣer xeddmeɣ afexxar-agi. Tella Zahya Ucaɛu. Tella Werdiya Ɛisawi. تقول هذه العجوزة الخرفاء أنها تمارس هذه المهنة منذ الجاهلية. Mbeɛd ruḥ ɣer Ɛemṛu Rabeḥ, nniɣ-as rfed leslaḥ ad nqabel Iṛumyen. وتقول أنها، d tagi d l'aṣala, neɣ ad d-seknen ticawiyin. Tteggunt tamtunt, xeddment-d daxel deg yesɣaren, neɣ ad d-seknen itergiyen ttlaɣen s sslufa. Ah, gumari, ay, ay, gumari, ah, ah, ah. Attan l'aṣala. Nekkni iruḥ akk laṣel, c'est vrai. Tura ismawen, kul yiwen yettsemma akken s-yehwa. Tefḍan ismawen n zik. Par exemple, di taddart ad leḥwa akka, leḥwa akka, ay d-teffeɣ yiwet teqcict akka. Sexlaɛ déjà, ttagadeɣ si jamais texẓaẓ neɣ d acu. Nettat d taberkant, acebbub-is d asawen, d taxrurt d akessar. Umbeɛd ad txerbeḍ ɣur-s, ad tessiḍ ad tessudneḍ, si jamais tetteqqes neɣ lḥaǧa. Mwah! Umbeɛd ad d-teffeɣ yemma-s d tazurant, ad s-tiniḍ, d yelli-m tagi. Anɛam, d yelli. Allah ibarek. Isem-is? Milisa. Tagi Milisa! A mama, tagi Mekyusa, Meqyusa, Ali Buḍ, Abuṭbuṭ, Aqermud, Aqunniz. Mačči Milisa! Oh! Semḥet-iyi, yeffeɣ-d weḥd-s. Ulac-it di lsketch wagi, ha? Kupit wagi umbeɛd, a Ḥfifi. Umbeɛd kupi wagi, parce que ur ifehhem ara akk taqbaylit, donc. That's the right, il coupe and that's all right, right. Parce que c'est Marikan i d-iruḥ di CNN uqcic-agi. Right, that today, step by step and terwiḍ akk a ḥbibi, wallah, terwiḍ akk. Alors, déjà, Mélissa-nni tellement tecmet, ad s-tiniḍ yemma-s d iriran i tt-id-terra direct. Ur txeddem ara cahadat lmilad, ad texdem cahadat taqayyuɛ. U des fois, ɣran Yidir Ɛibad di Alger, yeɣra tarumit, isem-is Ḥudayfa. Mi ara tẓer déjà di teddu kan, ad teddu di tzawabiɛ ṛṛamliya. Ad d-ilḥeq ɣur-k ini ssalamu ɛlikum, dɣa yetffeɣ la barbe. Ad k-yini hayya bina, dɣa ad aliɣ sufella n welɣum ad kecmeɣ la classe. Neɛreq akk nekkni s les Algériens, et puis nekk deg ṣṣbeḥ ara heddreɣ, qqareɣ aytma n Gellat, Yidir, bḍa wihin, bḍa tihin, bḍa tout le monde. Ad s-tinim kunwi d acu-t wagi, acu i yeḥseb iman-is, ad wen-d-naf lḥaǧa. Neɛya di vive wihin, vive tihin, vive wigi, vive tigi. Ad wen-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Vive kunwi. Vive nekkini!